Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар театр атруппа ааигәа Даӷьысҭан имҩаԥысуаз амилаҭтә театрқәа жәларбжьаратәи рфестиваль иалахәын. Ахәаԥшцәа дырлахҿыхит арежиссиор Есма Џьениаԥҳа лықәыргыламҭа амиузикл «Амра анҭашәалак» ала. Иара убас Нхыҵ Кавказ рыҟазаара рхы иархәаны, ақалақьқәа Маиҟәаԥ, Краснодар, Нальчик ртеатрқәа рҟны иддырбеит Алиас Аҩӡба иқәыргыламҭа «Ацынҵәарах». Арҭ ахҭысқәа рыдиныҳәаларц аҿар ртеатр даҭааит Аԥсны акультура аминистр Гәдиса Агрба. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалар сҭахуп шәгастрольтә ныҟәарақәа қәҿиарала. Иаша шәасҳәап, даара ҳазҿлымҳан ҳахәаԥшуан шәықәгыларақәа зегьы, насгьы ахәаԥшцәагьы ирҳәозгьы зегьы-зегь ҳахәаԥшуан, даара иргәаԥхеит, ҳа ҳзыҳәан даара гәаҳәара дууп, убри аҟынтә иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Уи адагьы иахьа ҳаиԥылара мҩаԥысыр зысҭахыз убриоуп, агастрольтә план инақәыршәаны, ишыжәдыруа еиԥш, уажәы шьҭа акраамҭа ҵуеит, акультура аминистрра иаҵанакуа аусбарҭақәа, атеатрқәа русура аанкылоуп, акраамҭа аус ҳауӡом, аха ишыҟазаалакгьы аусура аанукылар иҟалаӡом. Уажәы Аԥсны аҩныҵҟа аус ҳзымуазаргьы, аха агастрольқәа мҩаԥаҳгартә алшара ҳамоуп. Абри амза даара аус адаҳулароуп, егьи ашықәс иааиуа абиуџьет. Иҵегь агастрольқәа рахь шәанцо, ҳара акультура аминистрра ҳганахьала иахәҭоу зегь ҳзыҟамҵозар, иҳалшо хәыҷала ацхыраара шәаҳҭар ҳҭахуп. Абас аҿар ианубо угәы еизҳауеит, зегь раԥхьаӡа аиҳабацәа аншәымоу, ҩыза аиҳабацәа, ари ҳара ҳколлективқәа уҩыза аиҳабацәа ирымаӡам, иаартны иаҳҳәозар. Убри аҟынтә шәыпатуқәҵашьа ҳақәиршәааит, иҭабуп идуӡӡан иахьа уажәраанӡа аҿар шәрывагылан шәахьырхылаԥшуа. Иазгәаҭатәуп акультура аусбарҭақәа раартра азҵаара хаданы ишықәгылаз аиԥылараҿы, аха уи макьана ӡбарада иаанхоит. Аус адулара ҳаҿуп, аиҿцәажәарақәа мҩаԥаҳгоит, иҳәеит акультура аминистр. Аиԥылараҿы иазгәарҭеит Даӷьысҭан имҩаԥысуаз аҩбатәи амилаҭтә театрқәа жәларбжьаратәи рфестиваль шаартыз Есма Џьениаԥҳа лықәыргыламҭа амиузикл «Амра анҭашәалак» ала. Иҟаҵаз аихшьаалақәа рыла афестиваль иалахәыз 15 коллектив рахьынтә еиҳа илахҿыху ахаҿсахьақәа аазырԥшыз, илахҿыху атмосфера асценаҿы иаԥызҵаз атеатр ҳәа ахьӡ ахҵан Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр. Хымԥада, ҳусура иацнаҵоит, агәаҳәара ҳнаҭоит, ҳаҩнапык алакны аусура ҳалагоит аиҳабыра рҟынтәи адныҳәалара анаҳзыҟарҵо иахьеиԥш. Абри аԥсуа бызшәа аиқәырхара ҳазҿу еилызкаауа иаҳа ирацәахошәа ҳбоит. Убри иҵегь ирацәахар, ҳаргьы ацхыраара анҳауа, ажәа ԥхақәа анҳаҳауа аиҳабыра рҟынтәи, ҳгәы иахәан ҳаҩнапык рыла ҳмахәар еилҳәаны абас ҳаидгылан зегьы аусура иҵегь иҿыцу аспектакльқәа рахь, иҵегь еиҳау аҩаӡарақәа рахь ҳаихоит. Афестиваль аҿы алкаақәа аныҟарҵоз амш аҽны, уа Дагестан Махачкала ақалақь аҿы инеиҵыху аилатәара ҟарҵеит. Уи инеиҵыху аилатәараҿы аԥхьа ажәа анаадыртуаз ажиури иалахәыз ауаа аԥсуаа актәи амш, актәи афестивальтә мшы аҽны ианықәгылоз инаркны, абри афестиваль аҩаӡара шыҳаракхоз хымԥада ацәанырра ҳауеит ҳәа ус иалацәажәеит ажиури иалахәыз ауаа. Илаша-лашо рылақәа амца хны, абас аҿарацәа ирацәаҩӡаны ианцәырҵ асценахь, даараӡа ҳгәы шьҭнахт, агәалаҟазаара бзиа ҳанаҭеит ҳәа, абас азгәаҭара бзиа ҟарҵеит. Махачкала ақалақь аҿы иҟоу Горки ихьӡ зху аурыс драматә театр аҿы аиҳабацәеи ҳареи аиҩызара бзиаӡаны иҳабжьаҳҵеит. Ауасхыр еиқәаҳшьит. Ари нахысгьы иаҳҳәап, уажәы декабр анҵәамҭаз даараӡа лабораториа бзиаӡак ҟалараны иҟоуп, арежиссиорцәа, акритикцәа, атеатралтә критикцәа, анапхгаҩцәа злахәу. Убраҵәҟьа алыхәхра азыҳәан заанаҵ ааԥхьара ҳарҭахьеит. Аиқәыргыламҭак рҿы арольқәа назыгӡо актиор қәыԥш Ахра Кәарҷиа аԥышәеизырҳара, арҿиаратә гәазыҳәара изцәырызго ҳәа дрыхәаԥшуеит арҭ агастрольқәа. Аҳәаанырцәтәи ахәаԥшцәа аԥсуа қәыргыламҭақәа шрыдыркылаз азы иазгәеиҭеит. Афестиваль ҳахьалахәыз, нас иахәаԥшуаз аҟазацәа, атеатр атәы здыруа, даараӡа ирџьаршьон аҿар рацәаны ианырба. Иагьџьаршьеит араҟа, нас, абри шәышкол даараӡа иаҳгәаԥхоит, асценаҟны шәхымҩаԥгашьоума, ани иари, нас шәабалгеи, ҳануа Аԥсны ҳалгеит аныҳәа, иџьашьахәыс ирыма, нас, иара азанааҭ аганахьала рҵаҩыс иҳамаз лыӡбахә ҳҳәеит, Аԥсны жәлар еицырдыруа Софа Хынтрыгә-иԥҳа Гәымаа лнапхгара лоуп абри акурс шаатыз ҳәан, илакәыршьеит, аиаша азыҳәан, азныказы. Иаҳныҟәара ацәаныррақәа иснаҭаз сара хаҭала уи еиҭаҳәашьа сзаҭаӡом, убас ҳрыдыркылаҵәҟьеит. Аҵыхәтәан убас иҟалеит, нас, маҷк уа иҟаз, нас, аратәи аԥхарра ҳҽаршьцылан, уахь ҳаннеи, маҷк аԥша ақәсуан, аҽакәын, ани ари, нас, ишыҟоу еиԥш, адекорациақәа ҳара ҳхала иқәҳаргылар акәын, ҳхала иқәаҳхыр акәын, нас, иҳамаӡам иара атехперсонал ҳәа изышьҭоу. Убри ҳахьаҿыз уахынла ҵхабжьон, нас, ара Аҟәа сыҟаз џьшьаны, даараӡа сҽырҵаҟаны сҽеилаҳәан сдәылҵит. Ашора соут, аспектакль абри аҵыхәтәантәи ҳшыхәмаруаз. Аха убри аҩыза аауан ахәаԥшцәа рҟынтәи аԥхарра, Ашора исымазгьы, сымчқәа шкаԥсазгьы зегьы акымзарак сызгәамҭаӡеит. Даараӡа ибзиан ҳрыдыркылеит, иара Маикәап аума, Краснодар аума, аԥхарра ацын. Даараӡа иубон ишазыԥшыз, акрыҵуеит иазыԥшижьҭеи. Аха абри ачымазара иҟалаз, аҿк чымазара иҟалаз иахырҟьаны, инагӡаны азалқәа дырҭәыртә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟаӡамызт уаҟа аҭыԥан. Изҭахқәаз даараӡа ирацәан. Сара исҭахуп, иҵегьы егьырҭ еиуеиԥшым ақалақьқәа ҳарҭаартә еиԥш, иҵегьы абри ахьаа рызнаҳгартә еиԥш агәалашәара ыҟанаҵы иӡӡом аҭоурых рҳәоит. Аҿар театр арҿиаратә еилазаареи акультура аминистри анаҩс реицәажәара иацырҵеит ажурналистцәа аламырхәӡакәа. Асҭанда Оҭарԥҳа, Ҭорник Амҷба, Амш ахҭыс.